Burası Washington DC. 7 yıldır buradayım. Tek başımaydım ve ciddi bir astım sorunum vardı. Çok muzdariptim. Çok çok sıkıntılıydı aslında. 15 yaşında falan babam böyle geç gelirdi kahveden ve uyandırırdı beni işte yemek hazırla falan diye. Ve o babam sigara içtiği için hani daha yaklaşmadan sigara kokusunu hissederdim. Benim ilk sigara kokusuyla başladı alerjik astımım. Ve o çalışmayı yaptıktan sonra tamamen astım ortadan kalkıyor. Hiçbir 5 senedir hiçbir şey kullanmıyorum artık.